kedam tang pai ni phai kre player ni West Karbianglong Digital News Forum thi hek pen WKADNF a hin pen Hamren Rongsopi le le prang amselam adolong adungalong Hamren Rongsopi kedam arat do anaphan isi korbang thwa Kardom kepajir dunji aphan isi atarpangthek se marponsi Hamren Municipal Board Ward Commissioner Basateron arideng pen ke sompon Pirthe kachelar akai mate digital akai long therang ki klembang photum mithang channel logo pen Rongsopi pen danglok rongso rongbot atok anu birta ka humri pen ani bang kape klang pen abang putin smartphone android phone ke dotum hedunga warsai long pon labang so kachelar along Karbianglong Digital News Forum thi hek pen KADNF ke seng pen puthot Hamren Rongsopi along circuit house along si kedam tang jakhong acheklo ni phai trok ani West Karbianglong District ar lokedo constituency sirkep apharman district committee mesen pen sengpon lo Town ka bari piti town ko sini tunda West Karbianglong Digital News Forum sing di kaya semua dari siang ini si tumla West Karbianglong Digital News Forum pen si Karbianglong sang kira konsen ketini pelo je ni tu labang Hamren Rongsopi long tapan kek labang sopi rangke tun pen ini hello ka cing silo labang sopi cing si sekedeng pon labang ke West Karbianglong Digital News Forum silo ni masai hem labang ke dah Hamren Rongsopi lo dak pi chi sai hem ning no dolo si sibet ka tini lam labang lo je asontina mo sani lang roy lang jeng ki teng pang West Karbianglong as a whole aphan bangke kedam tang 6 July 2024 se Hamren Circuit House along amhang petek ponlo na sinit niltum la ke district committee pinaga posi niltum la along tin town tin no stame niltum la so district committee pen ako sub branch la son seng pontupo na sila jasemet niltum akimang la ke mo pen finance secretary pen ta puponlo rong rub amen kachela long san niltum rong sarton pen chingki chingwai ponpo tema ongdung adim la ke Karbi amen pen kacir kavedet je cumang alam lapen kaprek ahom alam pen kir la sona dim dokok kasilahe aku dah sitame niltum boi ponji ke claim kedam ke mesena jok sai hem sitami Hamren PHE adung het along si WKADNF asai hem long ponlo tiripia hukum pen puthot WKADNF amen pen atarpangthek signboard Hamren Rongsopi ke bang atuma phan ningkeme ningkang sampen kedengang thek atarpangthek tarponlo atarpangthek ketar along WKADNF amepu bhaskar rong pipen jalinsi Hamren amselam dolong adungalong Hamren Municipal Board along Ward number 1 Ward Commissioner Anparta Chairman Barim Basateron pen kechenglok ASDC West Karbianglong District Committee amepu sarsing ingleng ASDC Socheng Constituency Committee amepu hetsing phangchu chetongdun la silitum kaduk beta chini jela media bangke la fourth pillar of democracy pusilitum kaduk ke vesita mening jelo pirthya dangtala recognize lo apot si media bangke la ke isi ilitum arat ilitum akhema de demokrasi a dedalong bangke isi kenang sot la pen ke kangtang kring isa media penaga potsi nili media korte itu mahta chuning riji bangke la hello jenali tuma hin pen koson ma ke dam tang ilitum hawara phan la bangso birta ka pacheta ka phan tum ke claim ke dam ka che paduk ahoga birta la anso se ka pang dak tuji phanali tum ta bori ponang po la pen ke dak ilitum rara tum amasi tame mu phelang ke daga West Karbianglong Digital News Forum secretary ke hai hi sangho ba president ke hai masu tame lampe che paklang polo rara tum dang sirap situ dunei pula bange hoglo rara tum su tame lang litum ke claim ke dam asai long la anso se ardi ki pidunji functioning hin pen stame kaduk ave rada pantanili chuning riponlo lasi pinangli tuma hin pen so sai ke denglong nili tum stame na che tong dun long bang ning che karonglo nangli tum hanali tum kurbang thu pajirlo la pen ke nangli tum non e franke bang bom arni an phan stame kleme dame pharmacy arna molong hirju menang hang pidun sin pai cheklo tarik 50 ini dak Hamren town mate ini tum phan reporter tumahin pen gachi paduk pen alang tum non dak West Karbianglong long stame digital news form pula so kapadu pon thega pot la sila so bang meta me alang litum than lo je la so news kipidu pen mate so detail so program kipidu pen dak Karbianglong
adang pis tami nona hut bangke di tela din pina lasidak sorkar atum ki claim pon ko pimai claim pon kimi mate kahinu ustamela dakpen rat atum phan pirthe dang same paji thang pon po News report KTV News.